أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Noo 10, ali niŋ ali baadiŋmaa loŋ Banfa Kamara, ka naa doroŋ, n niŋ ali kacca ka a je komi ko noo 10 la daliiloo mu muŋ ne ti, wo le mu constitutiono meŋ ye a loŋ ko, Adama Barrow niŋ a la moolu ye a taa ye a fayi, 100 million, million 100, million 16, constitutiono ɲiŋ naata meŋ kaŋ, wo le ye moolu kambendi ka ke coalitiono ti. Coalitiono la sartoo mu meŋ ti, ɲiŋ noo 10 be wo kono le, a be constitutiono kono le. Wo constitutiono, Adama Barrow ye a la, a be a la hadumentayaa, wo le ye a tinna bankoo moolu la kaŋ, a ko a be a tiɲaa la le. Wo le ye noo 10 londi. Bari ɲiŋ noo 10, a maŋ ke noo 10 dammaŋ ti. Barrow moo soto ko, jumaalu le mu wolu ɲaatonkoo ti, wo le mu Tukuloor Sii aniŋ Juka Siise. Juka Siise niŋ Tukuloor Sii, Adama Barrow la naa peresidaŋyaa la, i ye lonkaŋ meŋ ke jee, i ye looɲaa meŋ ke jee, Gambiya bee ye wo seedeyaa le. Wo ye a tinna ko, wolu fanaŋ taa mu muŋ ne ti, wo le mu Barrow must go. Aniŋ m be meŋ temboo meŋ to saayiŋ, Gambiya fondinkewolu, m be ali bee kumandi kaŋ, Ala niŋ kiilaa ye, ali ye ali la bankoo je. Atelu ye a loŋ ko, karaŋo maŋ tara bankoo kaŋ. Ntelu bee ye a loŋ ko, baluwo maŋ tara sooneyaariŋ bankoo kaŋ. Ntelu bee ye a loŋ ko, jaaraloo maŋ tara sooneyaariŋ na bankoo kaŋ. Ntelu bee ye a loŋ ko, musoolu, halakoo meŋ be ke la marsewo to, i be i bayi kaŋ ko wuloo, naalu, mbinkoolu, i be wolu le muta kaŋ ka i ramasse, ka i bulandi motoolu kono. I ye i la marsandiisoolu buusi i la, niŋ i futata police stationo to, i diyaakuyaa wala i kodoo dii i la, i ye i bula. Ite naa be jee le, nte naa be jee le. Nte meŋ mu UDP ti, n naa be jee, n binki be jee, n kotoo maa be jee. Ite meŋ mu NPP ti, i naa be jee, i binki be jee, i kotoo be jee. Ite musoo, ite le taa mu ɲiŋ bankoo ti. Ite le taa mu mansakundaa ti. Ite le ka Adama Barrow joo. N lafita n na bankoo ye ke ɲontaŋ ti. A daa te fo noo la two term la. Two termoo kotoo mu muŋ ne ti? Niŋ i ye sanji 5 ke, moo ye taa karitoo fayi. Niŋ i gaɲeeta kotenke, i ye sanji 5 ke, a ye ke sanji 10, i maarii kaŋ tamboo la. I la patiyoo la moo, niŋ a diyaata i ye, i ye a londi. Niŋ a gaɲeeta, alhamdulillahi. Patiyoo meŋ mu NPP ti, a si continuer. Wo patiyoo meŋ mu UDP ti, wo patiyoo meŋ mu patiyi koteŋo ti. Bari ntelu fondinkewolu muumee bee, ntelu faalu, ntelu bariŋolu, ntelu majilisi buntonkoolu, ntelu meŋ be tundu wo tundu to, ali ŋa a kata, m bee ŋa n faŋ je ko Gambiya diŋ. Moo kana naa n tuloo koto, i ko, Suruwaalu maŋ lafi Mandinkoolu la, Mandinkoolu maŋ lafi Joolaalu la, Joolaalu maŋ lafi Sarakuloolu la, Sarakuloolu maŋ lafi Manjaakoolu la, Manjaakoolu maŋ lafi Karawninkoolu la. Ɲiŋ siyo muumee bee, ntelu le taa mu bankoo kaŋ. Niŋ halakoo naata, ntelu le taa mu. M bee le ɲaa be a la ɲoo ɲaa la. Bankoo ɲaatonkoo ka finti. I ye a moyi, ka taa loo saatewo to, ka bula banku diŋolu muumee bee la, ka a fo moolu ye ko, ali wuli, ntelu be ali kooma, niŋ meŋ ye ali neŋ, ali ye a neŋ, niŋ meŋ ye ali kelendi, ali ye a kelendi, m be ali kooma. Because wo le mu ɲiŋ ti ko, justice, meŋ ye a loŋ ko, wo te independent, niŋ a ye meŋ fo justice, justice be taama kaŋ wo le la. I maŋ a je polisoo le, Ibrahima Dibata ye a arrêté, because ate le ko, Kerewan, ntelu taa mu polisoo le ti, ntelu taa mu opitaaloo le ti, ntelu taa mu feŋ bee ti. I maŋ a je polisoo le be keeɲantaŋbaliyaa ke kaŋ. Wo keeɲanteyaabaliyaa, n ko, wo le ye daŋ, because dictatoryaa, a ɲanta daŋ na n na bankoo kaŋ ne. Ŋa Lamini Mane ɲolu kumandi, ŋa Mboji Sedikan ɲolu kumandi, ŋa human rights moolu kumandi, ŋa bar association moolu kumandi. Moo bee ye finti, ŋa ke kiliŋ ti. A ye daŋ, dictatoryaa a ye daŋ. Ka a yitandi ko ECOWAS la ko, ECOWASinkoolu, ali be n na president kanta kaŋ. President be banku diŋolu kanta kaŋ. Saayiŋ president fanaŋ banku diŋolu maŋ tara tanka la a bulu. A be banku diŋolu neŋ kaŋ. A be bula kaŋ banku diŋolu la ko i ye keloo ke. Waraŋ ECOWAS, ali buloo liki la Adama Barrow ye, a ye daŋ. M baadiŋ Gambiyankoolu, nte meŋ be diyaamu kaŋ jaŋ teŋ. Wallahi, n diŋolu bee be n fee jaŋ ne. Ŋa n diŋolu bee wuluu jaŋ ne. Bari muŋ ne ye a tinna m be looriŋ Gambiya ye? Aduŋ nte te ke noo la haasidoo ti. Nte te ke noo la kutunkanoo ti. N ko ŋa Fuloo koŋ ne, wo ŋa Joolaa koŋ ne, wo ŋa Sarakuloo koŋ ne, wo ŋa si wo si niŋ a be bankoo kaŋ, ŋa a koŋ ne. Muŋ ne nte be NPP koŋ na, nte? Niŋ moo mennu wuluuta, bankoo ye meŋ ntelu bee wuluu. Bari taamandiriɲaa meŋ mansakundaa be a taamandi kaŋ, m be NPP patiyoo niŋ meŋ mu a ɲaatonkoo ti mansakundaa, m be wo le kondiŋ. Ite Ibrahima meŋ be i la suwo kono, i maŋ tara mansakundaa dookuu la. Nte ɲanta kuma fo la i ma, aduŋ nene te i neŋ na, aduŋ nene te, nte ka a fo ko m be i dooyaa la, n nene te wo ke la. Bari i la partiyo meŋ mu NPP ti, ite niŋ Ala niŋ kiilaa teme, i bariŋ musoo hayina naŋ, i ye a samba Bansang opitaaloo to, i ye a opéré, a faata. I bariŋ hayina naŋ, i ye a samba mintoo le, wo le mu Banjul ti, i be a opéré kaŋ, a faata. Saayiŋ, ite meŋ be mansakundaa meŋ joo kaŋ, i niŋ nte, nte parti kiliŋ ti ɲaa wo ɲaandiŋ, wo nte sii kiliŋ ti ɲaa wo ɲaandiŋ. Bari opitaaloo maŋ a yitandi ko, kaari mu ɲiŋ parti karisaa le ti, kaari mu ɲiŋ sii karisaa ti. Karambuŋo meŋ moolu be karaŋ kaŋ jee, wo maŋ ɲiŋ yitandi ko, ite mu ɲiŋ sii karisaa le ti, wo ite mu ɲiŋ parti karisaa le ti. I maŋ a je m bee le denta jee la. Bituŋ i maŋ a je, i ka a fo meŋ na ko dennoo. N be taa, ŋa naa tambi wo to, ŋa taa poliisoolu la maafaŋo la. Poliisoolu, niŋ TRRC maŋ ali karandi, wala ali te karaŋ na koteke de. Adama Barrow, i niŋ i la famii muumoo bee, i bariŋ kundaa loŋ baŋ, i kotoo kundaa loŋ baŋ, i fandiŋ kundaa loŋ baŋ, i faa kundaa loŋ baŋ, ali Adama Barrow kaccaa ɲooyaa. Yaya Jammeh ye bankoo bula meŋ kaŋ, a kana tinna fanaŋ i taa fo bankoo la. Amadou Ba, n na kumoo be labaŋ na ite le yaa. Amadou Ba, i be meŋ ke kaŋ teŋ, i ye continuer, i ye siloo taamandi local government la. I ye ɲinnu mennu bee bondi i la dookuwo la teŋ. Ousainou Darboe be ɲiŋ kuwo le ke la kaŋ. Bari alhamdulillahi, n jikita ko Amadou Ba, i be continuer kaŋ meŋ na, i ye continuer a la. Amadou Ba, Gambiyankoo le mu i ti. Amadou Ba, wallahi m bee denta CRR le. CRR North, ntelu niŋ i bee wuluu kiliŋ. I ye a ke Ala niŋ kiilaa ye, local government, feŋ feŋ niŋ luwaa loŋ, buuɲaa horomoo to, i ye a samba moolu kaŋ, moolu ye a samba i kaŋ. Taa dulaa te ntelu niŋ ite la de, ntelu yaa loŋ Gambiya ti. Ntelu faaɲolu maŋ naa de. Ntelu mamoo kuŋ worowuloolu bee wuluuta Gambiya le. Wo a tinna Amadou Ba, i ye ɲiŋ meŋ ke teŋ, n si a fo i ye ko, n ye i tentu, n ye i jayi. Alhaji Ousainou Darboe, n si i tentu, n ye i jayi. Ka a je ko ɲiŋ ne ɲanta ke la luwaa ti, Amadou Ba fanaŋ ye a respecté. N be Gambiya kendoo meŋ nooma, wo le mu ɲiŋ ti. Niŋ n futata jaŋ n si a fo ali ye, assalamu alaikum, ali fondinkewolu, ali ŋa